Dipu ahithialong CEM pen sanitization alang ki apke Japon. Jang mini phai krip li aphi lockdown pabat ponthujima. EM kache rong pipi chithurdun plut pen sangkeron. Kardom pini praintama bertalong pen ilisami juli bepi nonarjik tha bertang ton pen. Det piadang lockdown nikre phoke chogarni dipu ahithialong PHSI campaign kapatir piponalong Karbi Anglong arlu corona keso kapavide japhan Karbi Anglong autonomous council CEM tuliram ronghang amethang chithur plut pen sanitization alang ki ap pangcheng pon. Karbi Anglong Autonomous Council atum kimangpon coronavirus akiso Karbi Anglong aradaphan ki unlong ledet ji aphan lapen Karbi Anglong arlo nang ingdang long ledet nang jipu matha parsiponlo Karbi Anglong angkang arlo along munit kachingrom ki ong adim mati hithi kulat do analongta sanitization alang apon pupusi CEM rong hangpen ningji নাইকিয়া কৰিবৰ কাৰণে আমি দিন ৰাতি আমি কৰি আছোঁ আৰু কৰোনা যিটো কৰোনা ভাইৰাছটো ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙৰ যাতে নাহে অকল কাৰ্বি আংলং নহয় অসম আৰু ভাৰত আৰু গোটেই পৃথিৱীটো যাতে শেষ হৈ যায় তাৰ কাৰণে আমি দিন ৰাতি কৰি আছোঁ কাৰ্বি আংলঙৰ যিমান বাসিন্দা আমি যিমান পাৰোঁ আমি আমাৰ টিম কাৰ্বি আংলং LMC পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি আমাৰ লগত সহায় সহযোগিতা কৰি তেখেতসকলক আমি কৈ আছোঁ যে ইয়াতে ছ'চিয়েল ডিষ্টেঞ্চ ৰাখিব আৰু এতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলঙতো 4টা টেষ্ট কৰা হৈছে 4টাও নিগেটিভ পাইছে এতিয়ালৈকে পজিটিভ টেষ্ট পোৱাই নাই গতিকে বাহিৰৰ পৰা অহাটো আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council তৰফৰ পৰা যিমানখিনি ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট বৰ্ডাৰ আৰু ইণ্টাৰ ষ্টেট বৰ্ডাৰটো আমি লকডাউন কৰিছোঁ যাতে বাহিৰত মানুহ যাতে কাৰ্বি আংলঙত যাতে সেইটো চিটুৱেশ্যনত যাতে নাহে তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং autonomous council তৰফৰ পৰা আৰু লগতে ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ তেখেতসকলৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি আমি নটিচ দিয়া হৈছে বাহিৰত পৰা চাকৰি কৰিছে কোম্পানী কাম কৰিছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা এতিয়ালৈকে আমি লিষ্ট পাইছোঁ 12,035 মানুহে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা বাহিৰত কাম কৰিছে ইয়াত সকলো জাতি জনগোষ্ঠী আছে বিশেষকৈ কাৰ্বি মানুহ সংখ্যা বেছি তেওঁলোকৰ যেতিয়া আমাৰ লকডাউন খোলা পিছত অসম চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰি অকল কাৰ্বি আংলং নহয় অসম চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰি তেওঁলোকৰ কাৰণে যে কেম্পত ৰখা হ'ব তেওঁলোকৰ 14 ডেজৰ কেম্প তেওঁলোকৰ ৰাখিব আইচলেট কেম্প যিটো আছে সেইটো কেম্প ৰখাৰ পিছত তেওঁলোকৰ টেষ্ট কৰাৰ পিছত যদি নিগেটিভ পায় তেতিয়াহে পঠাব Lason si pini dipu rong supia hithialong PHE asai kam kapatir pipon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang ahin pen kapang chengpon along EM Pradip Rongpi MAC Richard Tokbi PHE Engineer Bikram Teron Engineer Bimol Sharma Chetongdun Camera person Rosan Hanse pen Digonto Teron Karbi Anglong Live Det piadang lockdown pini ani krepon pleng tanglo ke ongdung arada to mahin pen kalili kalanglang aning kamatha do erajo jang mini phai krep lia phi det piang kang puthot lockdown do thu jilang ma pu ke ongdung atum ang ho pen karjualam thi longpon Karbi Anglong live kelang ka ching honara do anaphan kenang sorabirta arjuitha COVID-19 akiso awor kang dangpen det angkang pialong lockdown kang haba hukum ni inquiry siaphan Prime Minister Narendra Modi pen pangdak derapi jangmipo achiklo kebangji ni phai krepli arnian ni inquiry sia jak ki hora tengpen ke plengar nilo Lapu ni inquiry sia por pleng det pen puthot kang ha ponthuja birta koson mapura der angkang pi arat kamatha kisong na posondolo jangmipo achiklo ni phai krepli aphi Det angkang pi along lockdown kang habasai arni bat to det tahai
Labangso abirta lake Prime Minister Narendra Modi pen pachini ponlo. Lasong bong ahok pera birta phan jangmi po ni phai kresi arnisi chingwai chingsai ponthupo. Labangso arni State Kedoan Chief Minister atumpen Clardak kachingwai ponjia phan video conference pensi chingki chethan po. Labangso aphi ansi lockdown kang hab arni bathuji bathuthia birta klangpon po. News report Rongbong Terang Karbi Anglong Live Hamren. Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen kapin khat ateng pen non COVID-19 akiso avur pen kachesong ba mapor hut India angkang pi pen lockdown kibi pona hut radatum kicho kijun amu pinangan kisung cecak nangrong. Lasi chokamaratum doan anutin abang tubang phiatum ta inura longpen bang phoa tumapan kaparat toya tengsi pini Hauraghat PhD division along SO Dilip Rongpi lapen alangli chor Hauraghat PhD division along LDA Dineswari Kropi alangli tum banghini langpher bakalia bahini adorso diuri Rongpi arong along don krehini amekara tumapan kerapa jirpon. Langpher along sorkar chokamar kiklem ang pongpen lapuson asai kiklem poncheng alang litum pensi paklang ponlo. Alang litum lapuson asai kidenga jok keongdung araratum kechuro lapen lapu keongdung achokamaratum setame lapuson raraphan kerap ponjia phan kachesek bom dolang pusi raratum pen ningje thepon. Nona lom corona burpen coronavirus burpen rong sor rubu sor kisum hekti lo nilin pen aberat setame sang chiki bisigat setame handful si chot seta nona por kisum hut kecerap ji fansi nili apen nili chor dinisuri kopi bahanil tum celang si dak deuri rong pi arong asara mekar te nili rong ke boy der tum har sabse tak kipi paje ponsineli pini tan ke bangal. News Desk report Karbi Anglong Live. Kang honjong si dulute asavet ason penta kaprega phan rapon un lapen kachodeng don atumta aning ing sam lapen kisunga hut keraba bang henlo aho pera kerab. Corona abur penajok det piadang along lockdown pini anikrep ho plengtanglo. Bangso ajok radatum kechu mowe kijun mowe penangan kececak nang setame dolo. Bangso alam mathasi Karbi Anglong Autonomous Council along gari driver mate gari kebega bangphu Jamsing Ingleng asap sumet abainong kelong penta radaphan kerapa jirpon. Indian lalong ke lockdown ke pu padu kisu awur ke bang pula so joni ne rat phana ching hona joni si nili jongjong abedet istami nili la rong sor phana ching hon pen pu sang masap kerap keci pajir Don kon don ke don 36 house 36 house de nale ko pia side on club moment nili non ke sisi long driver sai kam si chuklem no Jamsing Ingleng ahin pen kadu kabe don thom kebra truck aphan pajirpon. Lapuson rong araraphan kangjin so thegapot Ingleng asang ho aphan kachoru pajirpon. Dakalong ta I kichu movie ki jun movie pen pinang anadu ki do tum do lo thema ka chongda tum CBC koi ki ong na pen sakuri puke kom hek lang pot sakuri ke long la ke phai ke kom re lang sitam hi pini tum da ching hon tini lo game lo lang di rong aso phan ka ching hon isi ka chin so pen lang li sang na pen alu do lo na pen jang thu adhalita na pi pajir pon lo na pen lang ni phanda churu par pik lo la sona kerap pi pi pot Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live. Corona ke sopen mathadamsi nona dihu ke Good Friday pen bihu ahut methang ahemalong thedo clip pensi amen chot pen ki kroidun japhan Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kachoniri padikri malam thei kapangda. Pirthei kapati hunut kap here me munira pran karmut corona ke sopen kache pehlo thek japhan sorkar pen lockdown biponsi ajaha karon kedeng pasoponlo. Ning duk lapen ning oilak pusitami ajaha ka saya bangke sorkar pen hukum pipon pedetlo.
Lason thak si nonang ke leji Good Friday pen bihu tame amen chot pen si ke kroidun jia phan sarkar pen kachuning ri padopon. Non ke bangji Good Friday ahut char salong damdera methang ahemalong chedo pen chardom chari dunji aphan lapen bihu ahut setami kedoan a committee atumta adabapor bang phopho barsi bihu alama kangthor dun pen puthot ahemalong chedokli pensi nona dihu Good Friday pen bihu ahut ke amen chot pensi ke kroidunji aphan Hindu Christian araraphan Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma hin pen kachuningri padikrimlo. Minister Sarma kapang dagatengke Muslim adhorom kirim araratumta masjid along damdepin pensi chardom chari pon bomlo lason thak si non hejjong basanti puja ahut setami ahemalong do pensi chardom chari ponlo lasi mithang aphan lapen raraphan kapajok ponji aphan kamatha pen alanglitum lapusona sai kedeng thek aputhak anparta sarkar along kacharap kachetu kipidon thegapot alanglitum aphan choro loputa Minister Sarma kachorolam the pangda. News report Sarjip Kathar Karbi Anglong Live. Upper Dikrong Hawar Alongki Lohan Kachujor Chot Pensi Hemrit Kachobuche Saide Setame non lockdown ke dokawajok alanglitum kisung anpar kisung chechak thunang. Kedamtang Erni Penta Upper Dikrong Hawar Alongki do araratumke kachongdat lapen Lohan Chojor Chot Pensi Hemtun Chepangreng Nanglo. Bonta non corona ki swabur period he kang nang club aporahut lockdown mate kang hapche ka jok alanglitum kang chir kelang itpen ansusi kisungan par kisung chetong nanglo. Sarkar pen akijoy sang han keron padupon bom ahut hadak lems pen sangron ponlo. Bonta card ka via tumsi ki ong muna ka jok sang kelong dundi atumsi ong muna klopusi pherang kia thengno SGB Kamal Inti kaning jalam the chepaklang. Upper Dikrong Ahawar Kathar Inti Arong Don Thom Kebra Troxy Angbong Ben Don Inkoira Si Ahem Tunatumke Ration Card Avi Lason Si Kanya Terang Arong Along Don Inkoira Trok Pen Don Inkoira Hini Monsing Teron Arong Along Don Inkoira Trok Pen Don Krip Ho Hemari Inti Arong Don Krip Ho Pen Don Trok Lapen Niling Sangma Arong Along Don Plikebra Pho Angbong Pen Don Inkoira Pho Atumke Non Anta Ration Card Avidetlo Lasi nonalang litum kisung aporahut ansose kisung dun thunanglo. Kedamtang aporahut ration card aphan claim dun lo setame long lesi non sarkar aphan si towar cholang prong lupusi ha dagara tum ninjeringti. Angso KSA pen pini nilitum homri dam lo la pen ka homri dam karjupona teng rara tumhan la pen ration card ka betum han karjupona teng ke lahen lo nilitum result ke long pon ke alang litum ka bonai dun deta kalilo la pen apong lo la ration card kabonai la pen job card ka vetum sitame do apong ki pidun pen sitame poisa bang chipidun po chopidet la puson si alang litum nang chethan la pen non la national lockdown nikre pli ke chok an pini nilitum ka humrida mateng alang litum ration card ka vetum han jor la pen phuru chutuk pen si non pu sitame poklana sitame alang litum chepangreng busi pula si prabjin pen alang litum kachunungri la pen nilitum KSA hin pen setame kachunungri pon ke lahan lo je council long pen BDC chairman pen chenglok la pen council long kachari atum ke thi geding atum labang suarong along nang ka humri pen prabjin pen nang ke rabi phansi nili KSA mai hem phu pen setame chunungri Dikrong Hawar pi long ke lan ni korasi ke bonje phan ke adak is not ang thek government pen nagrap pu chithek ilong pina asi hok le tema kene chipaduk chipalak la pu han hun churi ba pini hajira chuklem chodam si ekene nitum la pu si do bom lo duk sung hita la pu si chipaning ding dang kok lo hajira dun pe nita thai velo jata thai velo ke chu ki yun mang duk ik piglo la si nani han pini churi po chu palar po la si ju samar phan ma sa su beta lang chor da putung kra si po si jinjan ta si do bom mamlo Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live.
Sorkar pen hukum kipia teng pensi chondro teron gaung bura mate rong asar thela pen alangli chor sangpi rosemary bepia tum pen amethanga rong amikar rong karbi terona rong arara phan aning kemi pen covid-19 akeso kangdang ni inkore si kangkir klak ajok kicho move kadure der arara tuma phan sanglin pho lapen kicho aingti ilin kerona sakedeng COVID-19 akeso mate coronavirus monera bora keso pirthe adang kangdang proof kaphere meme akeso pen kacheri lapen kachepa jogja phan India Prime Minister Narendra Modi pen lockdown ni inkore sia baha kapang dak dera jok sarkar hukum ke kroyang thek ongdung araratum amithanga hem kachido clip pen kecho kejun asonamong ason tinta kadure ponason si theklong Lapuson aporahut chondro teron rong asar lapen alangli chor sangpi rosemary bepia tumpenta aning keme lapen sarkar hukum kipi ke kroidonang thek pini amethanga hem athengnu alom arong amikar kadure der arara tuma phan sanglin pho lapen kicho aingti anuntina phan tipajerdun rinti Kiron ke bak chengchia prang labang so coronavirus made COVID-19 ake so kangdang pen kacheri dona kenang soralam the kethan pon ke muni da tumpen ke do che pehlo nangji ri kachar sam seled le dainangji hemkom hemrai chepang thirwer nangji pupen chenglok sarkar pen kethan pon hukum angbong donangji lapen singjam kapasi pen project kachetong do pulotangte tongsekot se kelanga sa hemalong se chelangdam daprang nangji pupen paridon Bangso bemar kacing rai nai lake e methang ahem ingthir et pen ke do la pen ke pinia hormu ka saur odlo pulutang te iri sabun pen ka char sam ingthir et pen ke do la pen ke methang hem chichowet chidowet bang hem ta dam nang ne la pen bang munita e hem pawang nang ne la helo itum ke nang so dowaya ka prek ke avelo ili methang hem chichowet chidowet la helo ke nang so Kangchir kang ithektik choklem chodama thai ka ve along raraphan aning ke mepen kecho son kipi thega pot edon amekara tumpen akiro pipon rintisi kerona sonamung ingsamjin pen pichun pon em sang he kerap kipi busi sang len pho ingti pik ilin lin asir len ning ingsam pigalam lo an kerap thega pot ke choro par piglo Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Nong Live COVID-19 bana jog lockdown ki BSE kangchir kalang itpen jogdunang jibu mathasi sarkar pen hukum ki piateng rong rup arlo kidukela arara toma phan akijoy pen sanghan ronpon bomlo Lason si Socheng Dhenta constituency arlo setame lockdown ase kidukela araratum kangchir kelang itpen jogdunang jibu mathasi kedamtang jangmi po ni phai troxy arni Karbi Anglong Autonomous Council EM kache rongpipi chithurdun plutpen sangron dunlo Harlung langso lem salong sangkirona sai dengsi langkhang pen parku bahabar pangrum pet pen don suri phora pharupho ahemtona tuma phamsi sangron ponlo Bangso sangkirona sai kedeng hut VDC chairman Bronson Terang Socheng Dhenta BJP Mondol Committee Amaipu Sam Ingling Kongchun Bang Kamal Singh Teron Chondro Ronghang Lapen BDO Atumpensi Patirpi Ponlo Halapu Arleng Daily Patirpi si Pardun Ron Pen Dhonsuri constituency along kiduk kelap arara tumaphan sangron pon bomlo Lason si jangmipo ni phaisir cap arnita habjana habar hidi sajir pen Birla Ram Teron arong alongta kiduk kelap ahemto na tumaphan sangron dam Lapuson aporahot Dhansiri VDC chairman Dilip Be Setame Kacharap Cheto Pidun News Desk report Karbiang Nong Live Pini prime tama birta ke lapon sigang tonik lo domi thakme kurbang tho